bantuin dong. Maaf, tapi aku udah telat nih ke sekolah. Ya, udah tahu. Ya, udah tahu. Gak bisa, gak bisa gue. Suruh yang lain aja. Gak bisa tuh gue. Suruh aja yang lain. Jangan deh. Ntar kerjaan nambah. Aduh, jangan deh. Ntar waktu lemburnya nambah. Ntar stresnya yang nambah. Saya gak bisa melakukannya. Suruh aja yang lain. Aku punya banyak PR hari ini. Ini bukan salah gue. Salahmu. Salah dia. Salahmu saya. Bukan salah saya. Salah bosnya, salah anak buahnya, salah istrinya, salah tetangganya. Semua salah. Maaf, gak bisa gue. Itu di luar pekerjaan saya. Maaf, gak bisa gue. Itu di luar pekerjaan saya. Gimana ya caranya menang supaya saya bisa ngalahin orang itu? Gimana caranya supaya saya bisa naik setinggi-tingginya sedangkan orang itu bisa jatuh terinjak-injak? Kayaknya gue gak bisa tuh. Malam besok pagi. Duh, udah pagi. Males, gak usah sekolah ah. Aduh, males banget bersih-bersih. Main game dulu ah.